Welcome to the mix, lovelies and friends. And on the mix, we have Marcia. Now, Marcia is preaching, you know, as she went to church. Now, she's saying a whole lot of things about, you know, how God can change people, how, you know, he provides, and a lot more things. She's saying that it's by his grace that we have what we have. So, guys, you want to go ahead and go check out what she's saying, because she's also saying that, you know, the devil can give you stuff as well. The devil can bless you and he can take it away as well. So go catch that. See what Marcia has to say. And remember, guys, to like, share, comment, subscribe to the channel, and hit that notification bell so when I post, you know about it. And for all my lovelies out there that is celebrating their birthdays today, have yourselves a wonderful, super wonderful day. And I wish you all joy, peace, happiness, and prosperity throughout this your year. And for all my other lovelies and my followers, my supporters, and my friends out there, I just want to wish you a wonderful day today. And smile, keep a beautiful smile upon your face. Always remembering that you're number one. You come first, of course. And also in that, you know, show some love and put a smile on someone else's face as well, so that they may feel the way that you do. And have yourselves a beautiful day now. Look at unu father. Look at the foundation that was built for unu. The foundation. And look inna unu life. Let me repeat it again. Look at unu foundation where unu coming from. And some a unu will understand the realistic of life. That at the end of the day, you cannot bring nothing with you. Just look inna unu self. The pastor was giving and highlight that and also that too. Remember how a point in our lives, we couldn't even, we nuh have no fridge. The mother had to salt. And I was in those era too. I remember having the pork and the tripe hang up in the kitchen or over the firewood. And the smoke woulda go up with ashes. And a the sweetest pot. From mi know myself until today, there none a unu can cook like old time people. And those were the sweetest food. We never have no farmer season a dash inna no pot pot. Nowadays, unu come a talk bout who a the best cook from who a the best cook. The best cook, dem deh seasoning deh a give we cancer inna we body. Back inna dem deh days deh, dem deh breadfruit deh and dem piece a Affu yam and Saint Vincent yam and dem deh sort a yam deh inna pot. And the pot water inna the bottom. And when yuh get dem deh piece a corn pork deh drop inna the pigtail, drink creng piece a smoke sin thing. I remember dem as a child. I remember dem. Though never even have much food fi nyam. We have a lot a food. Now that mean fi seh we did have much meat. Sunday morning, dem fry up some a the likkle tripe. Cook dem up inna some coconut oil. And nothing sweet, so with one piece a roast breadfruit. And when the people dem make up dem likkle something, I remember even growing up, yuh have some soup weh dem used to put dasheen heart. Some a unu nuh know nothing bout that. A one a the nicest soup. And no chicken noodle never inna the pot. Dem go get the dasheen heart, the middle of it, the likkle one weh a spring young. And when yuh get the middle a the dasheen heart, yuh put inna some soup and bust one coconut and put inna the soup. No chicken noodle never in deh. A the coconut milk and the piece a soft piece a renta yam and breadfruit and sin thing. Dem deh pot deh taste good and throw like a piece a creng creng pork sin. Hey, inna the pot. Some a unu a gwaan like unu nuh know weh unu a come from. The way some a unu a behave now, gwaan like seh unu have gold spoon inna unu mouth. Yuh understand? Dem deh, mi seh dem deh pot deh sweet. Yuh understand? Don't even talk about a night time when we used to catch likkle janga fish dem and mek the unu come a gwaan. Eh? Some a unu gwaan like unu pretty. What is prettiness? Eh? What is pretty? Prettiness is have grace in God. Some a unu come up here call mi ugly and a call mi this and a call mi that and mi broke and mi this and mi nuh have this and mi nuh have that. I mean, take a look at me. Take a look at mi and take a look at people outside door. Oh, wah unu know about mi? What do unu know about mi? Unu only speculating. Di only ting unu can come up and seh dat Marcia don't have a house. Unu don't know nothing bout mi. Reason why unu can seh dat because unu don't see mi inna one house. But unu know nothing about mi. Unu don't know nothing about mi. Unu don't know how much money I have. Unu don't know di strand a di hair pon mi head. Unu don't know how much clothes and shoes and boot. Unu don't know nothing about mi. Unu don't have my bank account. Unu don't know nothing bout mi. Unu just want to come up here fi feel like seh house is a blessing. House is not a blessing. House is an assets. It's a, how yuh call it? It's not even an accolade. It a nuh blessing fi have a house, yuh know. It's not a blessing to have a house. It's a blessing to have God. To know that your heart have a likkle good inna it and yuh nuh move forward to Satan. 'Cause some people fully commit demself to Satan. Unu shoulda lucky seh God a have likkle grace pon unu. Because some people commit demself to Satan. Yuh can't even talk about nothing. Some people. Look pon some people. Him change himself inna Satan. One piece a horn, one piece a this, although we are, Satan don't look like that, people. I want to know that. Satan is a very charming man. Satan was the archangel in heaven. One of the most good-looking man in heaven. So if unu believe seh that Satan look like how dem a talk bout this and that, to mek a sad mistake. Unless him want fi come out and transform himself like that. Because when the mark of the beast come in and certain things, they're going to be one charming man. Donald Trump is not the mark of the beast. Unu thought that even Obama. But when this man yah come, the whole world will fall in love with him. And him going to come out nice. And unu going to fall in love with him and hell going break loose when him get to unu. Him going to give unu everything unu want, unu heart desire, until him wrap unu up. So we now have to prepare ourselves fi when the day come. You understand? Take the curse off me, witch doctor. Take the curse off me, witch doctor. So you calling me a witch doctor? Jesus will take the curse off of you. Jesus will take the curse off of you. Unu can't talk to mi. Unu can't talk to mi. Unu not going to distract mi today. Mi come fi tell unu. It's not going to work with the plan of the enemy when it comes to me. Mi have a purpose. Mi have a distance to go. Mi have couple miles to go. And mi nuh finish my race yet, and I'm going to finish it. Under the blood of Jesus, and no devil in hell, nor him advocate, is going to stop me from finishing my race to walk in the goodness of God. Because unu can chat, unu want chat, but every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord. So if unu think seh unu house or unu money is going to get unu to the pearl gate, unu mek a sad mistake. Unu mek a sad mistake. If unu think seh unu big body and unu flat belly and unu pretty face is going to, unu can run up to heaven. Hi, Jesus. Oh, I'm so pretty. Then a him mek yuh. Yuh might a look pretty from di outside, but yuh heart nuh pretty. Yuh might a look pretty from di outside, but yuh heart nuh pretty. Yuh can't run up to him, "Oh, I have a PhD. I have a doctorate in so and so. I have a billion dollar." Then, no, no, then a wah? Then a who give it to yuh? Satan, do you know that Satan give gifts too? Satan give more good gift than Jesus. And I'm gonna say it like that because guess what? Yuh see di gift dem weh Satan give? Him dash it out same time. Bam, bam, bam. Mek it come quick. Famous. Yuh see di one dem weh God give? Yuh work hard for it. Yuh sweat. Because di Bible says, "By the sweat of your brow you shall eat bread." But di difference between God gift and Satan gift, God gift is everlasting and Satan gift is temporarily. That means said, Satan gift will disappear quick, while God gift will remain to sustain you. Because when Satan give gift, him give you with a purpose to trick you and to get something from you. God want your heart and your good spirit. Satan want fi follow back a him. Satan want fi follow back a him and defy God. Him going to give it to you and him wrap you. And when time for you fi change, fi come out of it, you can't come out of it. Because you already wrapped up and tied up. God want us to have faith. Faith move mountain. You know what keep me? You know what kept me all these years? A nuh man keep me. A nuh family kept me. A di likkle faith weh mi have. And my faith nuh likkle big bad. Mi nah lie. He said if you have faith as small as mustard seed, you can reach the kingdom of heaven. Oh, they look so nice. Then the African toes. I want to see her birthday. She look so nice. They look so nice. Dem have one birthday party, some people. Yeah, the faith. And with me, Marcia, mi have faith bad. Sometime inna my life, I don't know where to turn. And mi just call up on Jesus. Mi just laugh, seh, "Jesus, mi know seh yuh nah leave mi nor forsake mi, yuh know. 'Cause mi come too far. You will never put me to shame." And God said, and sometime you look at yourself and you said, "I wonder if mi should so and so act so." But God just seh, "Listen, I'm there for you." So mi have faith. Some a unu nuh have none. Mi nuh care when I walk over here come ripe. Any moderator over here, block dem. Block dem. Block dem. Faith is the substance of life. You must have faith. If yuh nuh have faith, nuh mek sense yuh go a church, go worship God. If yuh nuh have faith, nuh mek sense yuh live. Because in order for you to believe inna Jesus Christ, you must have faith. Because we never see him yet. We never see him yet. So we must have faith. And no matter what people tell you, we're living. From you wake up in the next day and you see that light, you are blessed. Because many people go to bed and they don't wake up. People dead every day and their souls is gone. So as long as you have Jesus Christ, you don't have to worry about death. Because as long as you have Jesus Christ, death will never be a master. Death will be a servant. Because God already done said he has gone to prepare a place for you, and he shall come again and receive you. So you make sure, no matter what we do, we must prepare ourselves in salvation. And salvation is free. Because it also said, "He without sin cast the first stone." You can't cast a stone pon mi. The thing is it, we must walk in righteousness and live by faith and not by sight. God nuh expect us to worship him every day, but he want to acknowledge him every day because he's a jealous God. And I see a lot of you out here worshiping other people on social media, worshiping vanities. And that is the reason why unu countenance is so ugly. Because all the people dem weh deh pon social media that is worshiping and fighting for other flesh. I look at unu. Unu are very ugly. Unu countenance, look at dem. Look at their countenance. Look at dem. Look at the bloggers dem on social media. Look how dem look. Dem have money. 'Cause dem get money a month time. Dem have house, some a dem. No countenance. Dem ugly. Because of their ways. Dem spirit is ugly. Dem so unhappy. Dem nuh trust in di Lord to run to di Lord fi cover demselves. Like how mi will run to di Lord to cover myself. So him can shine di light. Yuh look at dem, dem light gone. Dem would even try fi seh, try fi catch up back demselves to get di candle burning. They're foolish. Dem come like di five foolish virgin. Look at dem, di people weh a cuss mi. Mi shouldn't even look pon unu and acknowledge unu. Unu a Satan advocates. Unu ugly. Very, very ugly. Look pon unu pon YouTube. Unu ugly. No grace. Nuh-uh. Find unuself inna di house a di Lord and give unu heart to Jesus Christ and walk slowly. If unu haffi cuss two rass, cuss two rass and tell dem and go back to Jesus Christ go pray. Get it out. Unu too wicked. He that dwell in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Unu too ugly. Unu countenance is ugly. Unu can get back some light. Unu still have breath. Breathe it and go breathe in Jesus. Talk to him. When unu have no problem, seek ye the kingdom of heaven. Look at unu. Unu cuss mi every day. Call mi wicked. But yet I shine bright like a diamond. Wicked people can't look like mi. Wicked and Satan people can't talk about Jesus only child. Wicked and Satan people can't talk about Jesus. If yuh wicked and yuh have di devil inna yuh, yuh can't talk about Jesus every day. Because di devil don't like Jesus. Mi talk about Jesus every day. If I even fi seh God is good all di time. People who is not of God cannot speak about God name because Satan, dirty and clean don't mix. Mi is a blessed child. Blessed and highly favored. Powerful. That's why unu don't like mi. Satan don't like nothing that is good of God. And that is the problem. Anytime yuh know God for yuhself, know seh it nuh matter what is out there in this world, as long as yuh trust in the Lord, everything will be alright. Unu cannot tek mi, 'cause unu can't preach like mi. Unu can't put words like mi. Unu can't. 'Cause unu cannot speak from the heart. And that is the problem. Unu too evil. And unu depend on man too much. And don't depend on God. Unu trust too much in horses and chariot and money. But unu don't trust in the name of God. And that is the reason why some a unu weh have something, unu are still unhappy. Unu still look ugly and searching. As the song said, "I'm searching." And unu can't find. Because all unu think about every day is to brag on unu sisters and brother who unu feel seh don't have nothing. But remember, the song says, "He loves me. He knew me." Weh di song go? "When he was on the cross, you and I was on his mind." I said he knew me. He loves me. When he was on the cross, you and I was on his mind. So as long as you know that when Jesus went on that cross and died for us, because God sent his only begotten Son to die for us. As long as I, Marcia Campbell, know that when Jesus was on that cross, I was on his mind. Because I never choose Jesus, Jesus choose me. Because he is the one that created me out of his own image and brought me into this world. Before I even knew that I